makankhani okhuza ndi presidential debate. Nde presidential debate imene imakonzedwa makatu ndithu pamene kuchitika chisankho. Nde tikukupira kuti ambiri kutsata bwino kuti pa 16 September chaka chino cha 2025 kuli chisankho chimene ndithu anthu amene akuzapikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko akuyena ndithu kuti akakumane kumeko akafunsidwe mafunso ndi anthu amene akonza debate imeneyo, komanso okhaokha ma presidential candidates akuyena ndithu kuti akatsutsane pa debate imeneyi. Ndeno nkhani yokhuza ndi presidential debate tikukupira kuti ambiri kutsata bwino kuti inayamba ndithu mu chaka cha 2019 pamene Malawi ankapita ku chisankho. Nde munthu ameneyo amene anakonza anali a Misa Malawi, CCJP, kunali a CMD, komanso kunali a Public Affairs Committee, a MBC, a Times, a Zodiac ndi ena osiyanasiyana. Ndi nthawi ameneyo amene ankapanga ndithu chair anali a Misa Malawi. Ndipo tenga kuti munthu ameneyo amene ankapikisana anali ndithu ma presidential candidate ochoka ku chipani cha UTM mosogozedwa ndi a Leti Salos Chilima. Tinalinso ndithu ndi a Lazarus Chakwera omwe ndi a chipani cha Malawi Congress Party. Tinaonanso ndithu kuti kunali a Atopele Muluzi a chipani chawo cha UDF, kunali ndithu a Chisi ndi chipani chawo cha Umozi Party, kunalinso a Peter Kwani kumeneko ndi chipani chawo cha Mbakuwaku Movement. Ndeno debate imene inachitika ndithu maulendo angapo anali atatu ngati sakulakwisa. Ulendo woyamba inachitika mu Machi, kenakono inazachitika ndithu panali pa 2 April chaka chimene cha 2019. Tinaonanso ndithu kuti inazachitika so panali pa 5 April chaka chimenecho cha 2019. Amene sanapezeke pa mtsutso umenewo anali ndithu a chipani cha Democratic Progressive Party amosogozedwa ndi mtsogoleri wake omwe ndi a Arthur Peter Mutharika. Nde tikukupira kuti ambiri inatsatira bwino kuti debate imeneyo anayikonza ndithu kuti imachitikira kunali ku BICC. Ndeno posatira zimenezi taonanso ndithu kuti potengera kuti kuli chisankho chimene tafotokoza kuti chizachitika pa 16 September chaka chino cha 2025. Taona ndithu kuti a Misa Malawi abweranso ndithu ndi anzawo ngati amene kuti a CMD komanso ndi mabungwe ena osiyanasiyana komanso phatikizapo ma radio station kapenanso ma TV osiyanasiyana ndithu anakonzanso debate ngati imene makakonza debate ngati imene yomwe ndithu afuna izachitike pa 21 August chaka chino cha 2025 lomwe ndithu ndi lachitatu. Ndipo posatira kuti debate imene amene amapanga chair ndi a Misa Malawi panopa ndithu akusogozedwa ndi wapampando wa bungwe limeneli omwe tuzinawo ndi a Gordon Matonga. Iwo anafotokoza maka masiku ambuyo mukunena kuti anafikira ndithu ma presidential candidate amene akuoneka kuti ndi akuluakulu amaka ndithu pa chisankho chimenechi. Ndi kuti ma presidential candidate amenewo ndi kuti ndi a Arthur Peter Mutharika omwe ndi a chipani cha DPP, panali ndithu a Atopele Muluzi omwe ndi a chipani cha UDF, panalinso a Joyce Banda omwe ndithu ndi a chipani cha People's Party, panalinso a Lazarus Chakwera omwe ndi a chipani cha Malawi Congress Party omwenso ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi, komanso a Daliso Kabambe omwe ndi a chipani cha United Transformation Movement. Ndithu ndi ma candidates amene anayitanidwa pa debate imene. Ndipo mufotokoza kwawo masiku ambuyo amene azonena kuti amenewa onse anavomereza ndithu kuti akapezeka pa debate imeneyi. Nde monga mwachizolowezi paja kuti debate imene imachitika ndithu maulendo angapo ndi imene tafotokozera kuti anayikonza ndithu kuti izachitike pa 21 August komanso izachitikanso pa 4 September chaka chino cha 2025. Nde potengera kuti debate imene ikuyena ndithu kuti ichitike pa 21 August lomwe ndithu ndi lachitatu. Taona ndithu kuti a chipani cha Democratic Progressive Party abwera ndithu ndi chikalata chimene akunena zona kuti mtsogoleri wa chipani chimene chikapena kuti presidential candidate ndi running mate wake, chifukwa choti pochitika debate imene kumadzakhalanso ndithu ya ma running mate. Nde akuti anthu amene wawa sazapezeka ndithu pa mtsutso umenewo. Iwo ndithu amene anabwera kuzafotokoza uthenga umenewo ndi a Shadrack Namalomba omwe ndithu ndi mneneri wa chipani chimenechi. Iwo akunena zona kuti sakhulupirira ndithu kuyankha mafunso, komano iwo
ntchito zimene amagwira ndi zimene ndithu zimachitira umboni anthu amadzionera okha kuti iwo ndithu amatha kugwira ntchito zolongosoka ndi pachifukwa cha chimenechi sapita ndithu ku debate imeneyi. Pamenenso achipani cha Malawi Congress Party chomwe ndi cholamula mosogozera ndi mtsogoleri wake Dr. Lazarus Chakwera nawonso ndithu abweranso ndi chikalata chomwe asayinira ndi mneneri wa chipani chimenechi omwe ndi Jesse Kabwera. Iwonso akufotokoza zifukwa zawo akuti ndithu candidate wawo omwe ndi Lazarus Chakwera sakapezeka pa debate imeneyo. Ndeno mukalata yomwe atulutsa akunena zona akuti zifukwa zake nzonena kuti amene amakonza msuso umenewo zokonzekera za msuso umenewo akuti ndithu sizinachitike poyera, komanso iwo ngati anthu ndithu amene akukatenga nawo gawo pa msuso umenewo akuti ndithu sanapangidwe engage pa zokonzekera za msuso umenewo. Ndi zifukwa ndithu zimene apereka amenewo a chipani cha Malawi Congress Party. Komabe anapitiriza maka kunena zona kuti akuti iwo ngati MCP amakhulupirira kuti debate ndi yabwino chifukwa chonena kuti imathandizira kuti anthu ovota akamve ndithu mfundo kwa anthu amene ndithu akuzayimira pa maudindo amenewa, komanso imapereka ndithu chikhulupiriro mwa anthu amene akukavotawo. Komano potengera ndithu kuti zipani zimene za DPP komanso MCP ndi zipani ndithu zikuluzikulu zimene ndithu anthu ambiri amayembekeza zoti msuso wochoka ndithu ku zipani zimenezi komanso mfundo zimene akapereke kumeneko zithandizira ndithu kuti anthu apange chiganizo chabwino maka ndithu pa presidential candidate yemwe ndithu akuyenera kuzamuvotera. Komabe potengera ndithu kuti kwasala zipani zingapo ndi kuti zipani za UTM, PP komanso UDF ndi tiona ndithu kuti ziyenda motani. Komabe ngakhale kuti zipani zimenezi achita maka ndithu kuti asapezeke ku msuso umenewo ndi kuti no zakhumudwitsabe ndithu anthu ena maka posalira ndithu kuti debate, presidential debate ndi kuti ili ngati njira imodzi yolimbikitsa ndithu nsanamira za democracy. Ndi kanthu amenewa akuthawa debate maka potenga ndithu kuti ena ndithu analonjeza zinthu zambiri komano atasankhidwa kulowa mboma zinthu zimene zonakanika kukwaniritsa kaena ndithu akukanika pa zifukwa zawo zonsezo ndithu akaweruze ndi Amalawi pa chisankho chimenechi. Mwina ndo muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi, ngati muli nayo ndemanga imeneyo mutha kutifotokozera ku comment section. Koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chiyengoti nkhani zambiri zikamachitika ndi zitha kutifikira mosavuta.